Negeri ini penuh sandiwara, kebijakan berubah-ubah. Ada emang wajar, ada juga yang kagak wajar. Mengapa mereka bersandiwara? Pohon daunnya pada jatuh, yang udah jatuh, yang kering juga jatuh. Sama seperti kehidupan manusia, yang tua mati, separuh tua mati, aki-aki mati, yang muda nggak mati-mati. Ogah, aduh, semuanya mati. Pemimpin juga mati, menteri mati, bakalan mati semua. Makanya mau bawa apa mati, itu yang penting. Ya, pohon-pohon sekalian, mari sama-sama kita berdoa. Semoga yang sulit jadi mudah, yang sempit jadi lapang, yang sakit jadi sembuh, yang susah jadi senang, yang jomblo punya pasangan. Bagus itu doa. Ya, jangan lupa juga yang belum subscribe, nonton jangan skip. Mudah-mudahan yang belum subscribe dapat hidayah. Nonton nih ala Betawi. Aduh. Ini kayaknya gua harus minta bacaan lagi nih, minta amanan lagi nih sama Semprulo Kribo nih. Kayaknya hati gue gelisah. Iya. Mudah-mudahan gue dijabah, dikasih amalan sama Ki Semprulo Kribo. Udah, kita ke rumahnya ah. Assalamualaikum. Ki Semprul. Waalaikumsalam. Masuk. Lagi ngapain, Ki? Biasa. Iya. Boleh duduk? Oh, boleh. Boleh. Murid saking takjubnya duduk aja minta izin. Bagus. Joni. Salah Joni. Pantesan pala Aki ada di bawah. Astagfirullahaladzim, Joni. Ini salah. Pantesan Aki jadi terbalik ya. Ya bener ya. Ini Joni, saya habis bercocok tanam. Oh, bercocok tanam? Ya. Apa yang ditanam, Ki? Ya, yang saya tanam yang cocok. Kalau cocok saya tanam. Kalau tidak cocok, ya saya tidak tanam. Ada Ki yang enak, Ki. Ditanam di mana aja cocok. Apa tuh ya? Gituan. Joni, gini Ki. Ini saya rasa-rasain Ki nih. Saya serius. Ini saya rasa-rasain nih. Saya semakin ibadah, semakin gelisah Ki. Kok bisa? Nggak tahu. Terus. Jadi saya kemarin kira-kira saya pengen minta amalan lagi dah sama Ki Aki, biar supaya hati saya tenang, kagak gelisah, kagak was-was. Berarti saya harus ngasih ilmu lagi sama Joni. Ya amalan. Kalau ilmu mah saya nggak perlu, yang saya perlu amalan supaya hati saya tenang. Amalan tanpa ilmu namanya bego. Tidak ditolak, ditolak. Oh gitu. Amalan tanpa ilmu ditolak. Oh, ilmu tanpa amalan bohong. Oh, bohong. Bohong. Ya terserah Aki dah, saya mau percaya 100% sama Aki. Kira-kira apa gitu? Kamu tahu ilmu? Belum. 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 Mau lihat ilmu? Mau. Nih, lihat ilmu. Ini apa, Joni? Gelas ada airnya. Ini apa, Joni? Gelas kosong. Ini apa, Joni? Botol. Pin. Ada apanya? Ada airnya. Penglihatan kamu air. Ini ilmu. Oh, ilmu. Coba kamu lihat. Luber, Ki, luber. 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 Coba yang ini. Lah, kagak luber ya? Kamu paham nggak? Belum. Ilmu itu tempatnya di hati yang kosong. Tadi air ini ada. Ada. Kita tuang. Luber dia. Penuh, iya. Kepenuhan. Dapat, tapi sedikit. Karena dia sudah merasa punya ilmu. Oh. Udah merasa pintar. Oh, begono. Dan ini penuh, bening. Karena dia hatinya kosong. Jadi kalau mau mencari ilmu, kosongkan dulu hati dari penyakit, dari kotoran. Kosongkan hati. Hati kosongkan dari sirik. Oh, kosongkan hati dari sirik maksudnya? Ya, dari sombong, dari dengki. Dari dengki. Paham deh? Paham. Cuman mana ilmunya? Kan saya udah bilang, saya bukan siapa-siapa. Wali bukan, Habib juga bukan, ulama bukan. Tapi itu keribo. Hah? Tapi itu keribo. Ini memang lagi trending. Sekarang yang modal kribo ini lagi ngetop. Enggak gini dah Ki, karena udah saya minta amalan dah supaya hati saya tenang dah. Saya nggak bisa apa-apa Joni. Saya emang kan tukang kebun. Aki mah ngumpetin mulu sih. Ah, jangan ngumpet lah Pak Ki. Siapa udah pelit amat saya sama ilmu. Ilmu harus diamalin Ki. Kagak boleh begitu. Punya kebiasaan mah harus ditularin sama orang. Namanya pahalanya jadi ngalir. Ini mah sama ilmu namanya pelit banget. Kagak boleh begitu Ki. Kenapa jadi saya yang sehat ini? Iya aja. Tunggu ya. Saya konsentrasi dulu ya. Siap. Nah, kalau memang kamu maksa, sekarang begini, Joni, kamu amalkan aja. Hu, apa? Hu, hu, hu. Kemana kamu berada selama 1 minggu, jangan ditinggal. Hu, hu, jangan ditinggal. Hu, jangan ditinggal. Jangan ditinggal. Hu. Kalau ketinggalan, batal. Oh, ulang lagi. Jadi hu aja hu. Nah, paham nggak kira-kira? Hu. Bagus. Mudah-mudahan yang saya berikan ini bermanfaat. Hu. Pinter memang. Hu. Ya. Kalau begitu, udah. Hu. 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 Si Joni. Aduh. Si Joni masa minta ilmu sama orang gak berilmu. Hu. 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 Lah, Bang Joni mau beli apa, Bang? Hu. Hah? Hu. Nggak ada tahu. Hu. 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 Tahu deh apaan deh? Hu. Oh, rokok. Rokok. Hu. Maaf John, di sini kan kita nggak jual rokok. Hu. No, kalau mau beli rokok sebelah sana. Hu, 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 hu. Ah, Kak. Apa rasa-rasanya sekarang dunia mungkin rame ya? Ya. Sekaligus makalah. Itu dia makanya. Iya. Asal gue denger aja di berita sama di cerita-cerita yang dibikin orang itu ya. Di HP kan banyak ya. Banyak banget persoalan yang harus kita benahi. Di antaranya masalah yang orang bentar-bentar ngomongin soal agama, iya kan? Bentar-bentar nyalain gitu. Ya. Padahal dia ngaji aja kagak. Makanya gue kadang-kadang suka bingung. Bu, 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 bu. Kalau mau tahu contohnya, bu, ya gimana dunia agama rame? Bu, bu, dan, bu, dan, bu. Apa? Baru kita omongin. Dunia rame kan? Lu latihan teater. Bu. Lu mah orang tua ngomong jangan sampai kayak begitu. Bang Aryan, Bang Aryan. Ditanya sama orang tua bukan jawab yang bener, aku aja lu. Bu, bu, bu. Gua mau nanya sama lu. Lu batuk apa gimana? Hu. Covid lu pasti lu. Hu. Itu lu ngapa begitu mulu? Hu. Orang kalau batuk pakai masker, jangan sampai nularin orang. Hu. Dia asam lambung nih. Asam lambung kumat. Hu. Hah? Hu. Terus lu ngapa ini? Hahu-hahu aja, ntar orang nyangka lu Covid, lu dibawa lu ke sono, asrama haji, lu mau? Ini dikit. Kalau Covid, nah, lu diisolasi. Nah, lu mau sini pakai isolasi lakban yang gede. Isolasi, isolasi itu. Mang? Isolasi di Pangkeng. Apa? Lu ntar di sono 15 hari, nah, kagak ditengokin. Buset bang, saya bukan Covid bang. Lah, itu lu hahu-hahu aja. Saya lagi menjalankan ilmu bang. Ilmu apa? Hu doang. Ya ilmu hu. Kalau nyari orang menuntut ilmu yang rada beneran dikit. SD, SMP, SMA, kuliah. Ya abang mau kagak ngerti. Nih abang ini kagak ngerti ilmu. Guru saya tuh orang sakti bang. Tuh bener bang. Gurunya orang sakti dia. Ini yang gua kata rame lo. Bentar-bentar apa-apa dia kata orang sakti. Ini dia nih. Emang bener. Lu rambut lu sampai kayak begini gara-gara dia. Hu. Tuh. Hah? Iya. Hu, hu. Ya, itu nggak ikut nanya. Jadi lu disuruh hu. Kagak boleh yang lain-lain. Kagak boleh. Itu lu bang. Ini karena lu dedes mulu, gua cerita dah. Oh, gua belajar guru-guru sakti. 10.000. Jadi harus ngucapin hu. Iya. Gua kata kalau baik, kalau ilmu lu mau ketekan, kalau ilmu lu mau kebelian, kata dia lu ucapin aja hu. Dari mulai lu bangun tidur. Iya, nggak boleh tidur lagi. Iya, nggak boleh ketinggalan tuh. Hu, hu. Nggak boleh ngomong yang lain-lain. Nggak boleh. Lu sih desek mulu. Kan gua nanya. Guru gua tahu kayaknya nih gua batal kali. Ah, lu pora-pora. Kalau gua sungguh lu amalan lu hu, gua tes sekarang. Boleh. Coba eja tahu eja. Atau hu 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 hu. Tapi belum dapet lo. Belum. Ejaan yang bener mah T A T H U H tahu. Kalau lu ta tahu ta T T A hu hu hu. Ini T A T A T H U H U Hu hu. Dibaca tahu Jombang. Lu lagi lu ngamalin yang kagak-kagak aja. Udah gila, gua mau ke rumah guru gua lagi. Ah, ya kalau lu mau ke sono, hu. Assalamualaikum. Hu. Buset. Hu. 10 aja yang kayak lu bikin rame dunia. Apa gua kata? Lu contohnya. Hah? Lah, omongan abang mah bener itu. Makanya kalau lu tambah ya, mau tambah yakin, kita ingkilin dia. Ini bang. Nah. Gimana kalau kita liatin? Buset kan ngomong itu gua. Ayo. Ayo bang. Maksudnya kita jelasin banget, kita lihat bener apa yang dilakuin sama dia. Persoalannya ini urusannya agak bener ini kalau menurut gua mah. Yang gua kata dunia mungkin rame ini. Kalau gitu kan dibongkar negara bang, RT kita bisa rusak RT. Ayo. Waduh, batal gua nih, Huk. Diomelin nih. Bisa jadi nih, biarin dah. Gua pasang badan aja dah. Ki, kenapa bisa batal Joni? Orang kata Ki, itu gara-gara kawan saya tuh ngededes mulu. Jadi saya lupa mahu. Dan saya bilang juga apa Joni? Kamu nggak bakalan kuat. Ya sekarang begini dah Ki, tolong kasih saya yang ringanan dah, jangan hu. Ada. Apa Ki? Sekarang kamu saya kasih dua. H, H. Kalau saya kagak kuat, saya kasih yang lebih ringan lagi. Ada? Ada. Apa? Bang, masuk. Iya, iya.